פיין, אונז האלט מיר דא דף קי"ט עמוד א', מ'האלט טיף אינמיטן די עמוד, באו לירושלים. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז ווען ס'איז געקומען קיין ירושלים איז געווארן א איסור הבמות, נאכאמאל, סאו ס'איז געווען צוויי איסורי הבמות, ס'איז געווען צוויי תקופות. פון ווען מ'איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל ביז שילה איז געווען מותר, פון חורבן שילה ביז בנין בית המקדש אין ירושלים איז אויך געווען מותר, באו ירושלים איז געווארן נאכאמאל אסור תנו רבנן. משה רבינו זאגט פאר כלל ישראל אז די סיבה וואס ס'גייט זיין א היתר הבמות איז כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, ווייל עטס זעטס נאכנישט געקומען אל המנוחה ואל הנחלה, מנוחה זו שילה, נחלה זו ירושלים, און די צוויי תקופות גייט טאקע זיין א איסור הבמות. און וויאזוי ווייסטו אז נחלה זו ירושלים? וויאזוי ווייסטו אז מנוחה איז שילה? דאס האט מען שוין established נעכטן. אבער וויאזוי ווייסטו אז נחלה איז ירושלים? ווייל ס'איז דא פסוקים, היתה לי נחלתי, וואס רעדט דארט פון ירושלים, כאריה ביער, ואומר העץ צבי נחלתי לי העץ אהב אליה, ס'איז פארשידענע פסוקים וואס refer ן צו ירושלים, און אפשר נישט די בעסטע context, אבער למעשה, מ'זעט דארט אז מ'רעדט אז די נחלה, נחלתי איז ירושלים. דברי רבי יהודה רבי שמעון אומר פונקט פארקערט, מנוחתי, מנוחה זה ירושלים ונחלה זה שילה, זענען ביידע מסכים אבער מנוחה און נחלה מיינען ירושלים און שילה, שאלה נאר וואס מיינט וואס, די מסקנא איז אבער די זעלבע אז שילה און ירושלים איז דא א איסור הבמות. וויאזוי ווייסטו אז ירושלים הייסט? וויאזוי ווייסטו אז שילה איז מנוחה? I'm sorry, וויאזוי ווייסטו אז מנוחה איז שילה? ניין, דאס איז וואס אונז האבן געזאגט ביז יעצט. איין מינוט, איין מינוט. ואומר, זאת מנוחתי עד היד. אה, מנוחתי, דאס איז ירושלים, לויט דעם מאן דאמר. זאת מנוחתי עד היד, פה אשב כי עד היד, עד היד איז ירושלים. ואומר כי יבחר השם בציון ולמושב לו. אז מען רעדט דארט פון ציון, און ציון איז מנוחתי עד היד, זעהסט אז ירושלים איז מנוחה נישט שילה אזוי האבן מיר געזאגט ביז יעצט. זאגט מיר בשלמא למאן דאמר מנוחה זו שילה. דהיינו ווער? די צווייטע מאן דאמר, די מאן דאמר פון אונזער משנה, אז מנוחה זו שילה, היינו דכתיב אל המנוחה קודם און נאכדעם אל הנחלה. אלא למאן דאמר מנוחה זו ירושלים, און נחלה זו שילה, איז אל הנחלה ואל המנוחה מיבעי ליה. ווייל ערשט איז מען אנגעקומען צו שילה און נאכדעם צו ירושלים. איז בשלמא אל המנוחה ואל הנחלה מנוחה זו שילה און נחלה ירושלים שטימט די פסוק. לא בשלמא אבער אויב פארקערט איז יא. איז זאגט די גמרא הכי קאמר, לא מיבעיא מנוחה דלא מטיתי, אלא אפילו לנחלה לא מטיתי. משה רבינו זאגט זיי, אז לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, זאגט משה רבינו אזוי, נישט נאר צו די מנוחה ביסטו נישט אנגעקומען, נאר אפילו צו די נחלה ביסטו נישט אנגעקומען. און יא, נחלה שילה און לויט דעם מהלך, ממילא שטימט זייער גוט. תנא דבי רבי ישמעאל, אזוי וויאזוי שילה. ביידע רעדן פון שילה. מען רעדט בכלל נישט פון ירושלים, די פסוק רעדט נאר פון שילה. וואס? יא ביידע רעדן נאר פון שילה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, זוי וויאזוי ירושלים. און ער האט האלטן אז טאקע לויט רבי שמעון איז נישט געווען קיין איסור הבמות ביז בנין בית המקדש אין ירושלים. בשעת שילה איז געשטאנען לויט רבי שמעון איז געווען מותר מקריב זיין בבמות. okay. און בשלמא למאן דאמר מנוחה זו שילה און נחלה זו ירושלים מי נמי איפכא. so בשלמא אונז האבן געהאט צוויי מאן דאמרים וואס וואס סיי אז ביידע זענען מסכים אז בימי שילה און בימי ירושלים איז געווען א איסור הבמות, נאר די שאלה איז וועלכע איז מנוחה וועלכע נחלה, משמעות דורשין איכא בינייהו, יא די שאלה איז נאר נפקא מינה וויאזוי מ'לערנט די פסוקים. אבער למעשה זענען ביידע מסכים אין די הלכה די זעלבע זאך. איז לויט די צוויי שיטות פארשטיי איך וואס שטייט מנוחה און נחלה אלס צוויי separate זאכן, דיך צו זאגן אז אין די צוויי תקופות איז דא א איסור הבמות און אינצווישן איז דא א היתר הבמות. אבער איינער זאגט צו מנוחה און נחלה צוויי אנדערע איסורים. אלא למאן דאמר זו וזו שילה וזו וזו ירושלים, מנוחה נחלה מיבעי ליה, איז פארוואס איז די פסוק מחלק צווישן תקופות פון מנוחה און תקופות נחלה? און די פסוק וואלט איך געזאגט בשלמא למאן דאמר זו מנוחה ירושלים, מנוחה און נחלה זענען שילה און ירושלים. הער איך, פארוואס זענען עס צוויי separate איסורים, וואס זענען צוויי separate תקופות און זמנים, און און אינצווישן איז דא א היתר. אבער דער וואס זאגט זו וזו זו וזו ירושלים איז איז איין איסור. איז זעלבע זאך אויב זו וזו שילה. די גמרא ביסט גערעכט, ס'איז א גוטע קשיא. קשיא. בשלמא זו וזו שילה. אה. איז בשלמא איז אלץ זו וזו שילה, איז מנוחה, פארוואס איז שילה מנוחה דערנאך איז מען כיבוש? ווייל מען האט געענדיגט אייננעמען ארץ ישראל נחלה דפלגא התם נחלות, ווייל מען האט דארט אין שילה איינגעטיילט אלע נחלות, וכתיב וחלק להם ישיר ויפל להם גורל בשילה על פי השם. איז פארשטיי איך פארוואס ביידע זענען שילה. אלא מאי דאמר זו וזו ירושלים, בשלמא נחלה נחלת עולמים היא. פיין, איז ווען דעם פאסט צו רופן ירושלים א נחלה. אלא מנוחה מאי מנוחה? וואסערע מנוחה איז דא דא uniquely אין ירושלים? גמרא מנוחת ארון, דכתיב כי נוח ארון, אז די ארון האט געהאט מנוחה אין ירושלים, און רבי ישמעאל מאן דאמר זוי וזוי ירושלים, אבל שילה הוה שריא במות, אז דער וואס האלט זוי וזוי ירושלים אבער בזמן שילה איז געווען א היתר במות לגמרי, פארשטיי איך היינו דכתיב ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה ויעל על הצור לה', דאס איז א במה. דאס איז א במה בימי תקופת שילה, דאס איז א מעשה פון מנוח, און און עס איז די טאטע פון שמשון, און דאס גייט מען אם ירצה השם לערנען נישט נאך נאך אפאר וואכן גייט מען לערנען דאס אין ספר שופטים, אבער זעסטו דא אז בשעת שילה איז געווען היתר הבמות, אלא למאן דאמר אזוי ווי שילה איז במות הוו אסירין מאי ויקח מנוח, זאגט גמרא הוראת שעה היתה, מען מוז זאגן אז עס איז געווען הוראת שעה, ס'איז נישט קיין ראיה אז בימי שילה איז געווען א היתר הבמות, ניין לעולם בימי שילה איז געווען א איסור הבמות אזוי ווי די טענה פון אונזער משנה, און אזוי ווי די טענה פון די אזוי ווי אזוי ווי כמעט אלע שיטות האלטן אז עס איז געווען א איסור הבמות בימי שילה. נאר וואס? נאר מנוח איז געווען א הוראת שעה. תנא דבי רבי ישמעאל כרבי שמעון בר יוחאי, אז רבי ישמעאל האט מסכים געווען צו רבי שמעון בר יוחאי דאמר אזוי ווי אזוי ירושלים, אז ביז ירושלים איז טאקע געווען א היתר הבמות, וסימנך משכי גברא לגברא, אז די יחיד איז נאכגעגאנגען די רבים. so די יחיד רבי שמעון בר יוחאי איז נאכגעגאנגען די ביי רבי ישמעאל וואס זיי זענען די גאנצע ישיבה, און ממילא ער איז convinced געווארן אזוי ווי אזוי ירושלים. געשטאנען ווייטער אין די משנה, כל הקדשים, כל הקדשים וואס מען האט מקדיש געווען בשעת איסור הבמות, I'm sorry, וואס מען האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות, און מען האט עס מקריב געווען בשעת איסור הבמות, איז דאס, איז די הלכה איז אז ס'איז דא אויף דעם א א א לא תעשה משוק הכרת. אמר רב כהנא לא שנו אלא בשחיטה. אז דאס אז ס'איז נישט דא אויף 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 אז ס'איז נישט דא קיין כרת אויף שעכטן א קרבן וואס איז נזכר וואס כ'האב מקדיש געווען, כ'האב געזאגט הרי זה עולה בשעת היתר הבמות, און ממילא די עולה בעצם בשעת איך האב מקדיש געווען איז געווען ראוי להקרבה, געווען ראוי לשחיטה בחוץ, ווען איך האב מקדיש געווען, און ממילא יעצט ווען דו ביסט בפועל מקדיש בחוץ אפילו שוין דא א איסור, ווייל מבנין שילה איז די בנין בית המקדש זיך אויפגעשטעלט געווארן, נאך אלץ איז די הלכה אז א כרת איז טאקע נישט דא, אבער א לא תעשה איז דא. זאגט רב כהנא דאס איז נאר בנוגע שחיטה, אבער בנוגע העלאה, דאס וועט זיין אפילו א כרת אויכעט. לא שנו אלא בשחיטה, אבל העלאה כרת נמי מחייב, מאי טעמא דאמר קרא ועליהם תאמר, על הסמוכין תאמר, אז די ועליהם תאמר רעדט דארט פון העלאה בחוץ, אז אויף דעם איז דא א כרת, און די פסוק פריער רעדט פון שחיטה חוץ, און די פסוק פריער רעדט פון שחיטה חוץ וואס איז נאר בלא תעשה און נישט בכרת. איז אפילו אזא שחיטה חוץ וואס דו האסט נאר וואס איז וואס איז מקדיש געווארן בשעת היתר הבמות און געשחט'ן געווארן בשעת איסור הבמות וואס אויף דעם איז נאר דא א לאו און נישט קיין כרת, אויף די ועליהם תאמר און אויף דעם זאג איך דיך אז וואס? אז אויב דו ביסט מעלה די קרבן בחוץ ביסטו חייב כרת, אזוי דרשנ'ט רב כהנא. מתקיף לה רבה מי כתיב ועליהם תאמר עליהם כתיב. שטייט נישט עליהם, מיינט עס גייט נישט ארויף אויף דאס וואס מען האט גערעדט א מינוט צוריק, וואס דאס איז אזא מין קרבן וואס איז טאקע נאר דא א לא תעשה אויף שחיטה און נישט קיין כרת, און ממילא האסטו א רעכט צו דרש'נען אז אפילו אזאנס, אפילו ועליהם, אפילו אויף אים איז אויך דא א כרת פאר העלאה בחוץ, שטייט נישט עליהם, שטייט נישט עליהם, שטייט עליהם. ס'רעדט צו כלל ישראל. ועוד תניא, ארבעה כללות היו רבי שמעון אומר, פיר categories איז דא, בקדשים. הקדישם בשעת איסור הבמות ושחט והעלה בשעת איסור הבמות וואס איז בזמן הזה, נאך בנין ירושלים, איינער האט דעמאלטס מקדיש געווען און מעלה געווען בחוץ, דאס איז הרי הן בעשה ולא תעשה ויש בהם כרת. פיין דאס איז standard. הקדישם בשעת היתר הבמות ושחט והעלה בשעת איסור הבמות, again, שחט והעלה בשעת היתר הבמות, וואס דאס איז די דין וואס רב כהנא האט דיך זאגן אז ס'דא א חילוק, אז שחט איז בלא תעשה און העלה איז בכרת, זאגט דיך רבי שמעון אין הרי הן בעשה ולא תעשה ואין בהם כרת. הקדישם בשעת איסור הבמות ושחט והעלה בחוץ בשעת היתר הבמות, הרי הן בעשה ואין בהם אפילו לא תעשה. וואס איז פארקערט? ער מקדיש געווען בשעת שילה, יא, האט ער מקדיש געווען, ער געזאגט הרי זה עולה, יעצט איז געווען חורבן שילה, און יעצט האט ער געברענגט דער קרבן אויף א במה, און די הלכה איז אז ער האט אפילו נישט קיין לא תעשה, ער האט א עשה אז ער זאל עס נישט טון, אבער לא תעשה האט ער נישט. הקדיש בשעת היתר הבמות, ושחט והעלה בשעת היתר הבמות פארשטייט זיך פטור מכלום. תיובתא דרב כהנא תיובתא. ווייל למעשה וואס שטייט דא אין די ברייתא בפירוש אז אויב הקדיש בשעת היתר הבמות והעלה ושחט והעלה בשעת איסור הבמות, איז די הלכה איז אז אין בהם כרת, איז עס נישטא קיין כרת אפילו אויף די העלאה. פיין, איז למעשה רב כהנא אזוי געפרעגט און די הלכה גייט זיין אזוי, אזוי ווי די ארבעה כללות. אויב איינער האט מקדיש געווען און מקריב ומעלה געווען בחוץ, אלעס איז געווען בשעת איסור הבמות האט ער א כרת. אויב ער האט אלעס געטון בשעת היתר הבמות איז ער א גוטע וואוילע איד. יעצט, וואס איז אויב ער האט מקדיש געווען בשעת איסור הבמות און מעלה געווען בשעת היתר הבמות? האט ער א עשה. וואס איז אויב ער האט מקדיש געווען בשעת היתר הבמות און מעלה געווען בשעת איסור הבמות? האט ער א עשה מיט א לא תעשה. מיט א לא תעשה. מקדיש געווען בשעת היתר. און שחט והעלה בשעת איסור, האט ער א עשה מיט א לא תעשה. יא. ואלו, און דאס זענען די זאכן וואס אפילו בשעת היתר הבמות איז נאר דא ביי די במה גדולה, דהיינו אין די משכן, און נישט דא ביי דיין במה קטנה בראש גגו. וואס זענען דאס? סמיכה. דכתיב לפני השם וסמך, ס'איז נאר דא לפני השם. שחיטת צפון דכתיב צפונה לפני השם, אז די דין צפון איז נאר לפני השם. מתנה סביב, דאס איז די דם, ס'איז נאר דא איין מתנה ביי א במה. און נישט סביב, דכתיב וזרק על המזבח סביב, נאר אויף די מזבח לפני השם. תנופה דכתיב הניף הכהן לפני השם. הגשה דכתיב והגיש על המזבח, און די אלע זאכן איז נאר דא ביי די מזבח לפני השם. רבי יהודה אומר אין מנחה בבמה. יעצט אמר רב ששת, לדברי אומר יש מנחה בבמה, יש עופות בבמה. לדברי אומר אין מנחה בבמה, אין עופות בבמה. אז עופות און מנחה איז זענען תלוי אין די זעלבע זאך, פארוואס? ווייל זבחים ולא מנחות, זבחים ולא עופות. וועסט אריינקוקן אין די פסוק וואס פון דארט לערנט מען, קוק אריין די פסוק דא ביי מיך איז עס י', שטייט למען אשר יביאו בני ישראל זבחיהם אשר הם זובחים על פני השדה, והביאום לה' אל פתח אוהל מועד אל הכהן וזבחו זבחי שלמים לה' אותם. איז דארט רעדט מען פון די קרבנות וואס מען קען ברענגען על פני השדה, איז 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 יא איז אז מען רעדט דארט אז מען זאל ברענגען די קרבנות וואס דו פלעגסט ברענגען על פני השדה דארפסטו ברענגען לפני השם, איז וועלכע קרבנות האסטו געקענט ברענגען על פני השדה? זבחים! איז אויב דו האלטסט אז זבחים איז ולא מנחות איז קיצור זבחים אויב דו האלטסט אז אז זבחים איז דווקא איז זבחים ולא מנחות זבחים ולא עופות אויב דו דארשט עס נישט איז מיינט עס anything דעמאלטס קענסטו ברענגען א מנחה בבמה קענסטו ברענגען עופות בבמה. ווייטער, וועלכע אנדערע זאכן איז נאר נוהג אין די בית המקדש און נישט בבמה? יא, ווייל ער איז נישט קיין, נישט קיין בהמה. יא, ער הייסט קיינמאל נישט קיין זבח. איז א מין דומם, אבער ער איז נישט קיין זבח. איז כהן, ווייל זבח מיינט שעכטן, און א עוף שעכט מען נישט. א כהן, וויאזוי ווייסט מען נישטא קיין כהן בבמה? דכתיב וזרק הכהן אין די בית המקדש. וואס שטייט דארט אין סוף פסוק? וזרק הכהן? על הדם על מזבח השם, פיין, מזבח השם. בגדי, ביידע ווי אזוי. בגדי שרת, לשרת בקודש, נישט בקודש. וכלי שרת, אשר ישרתו בם בקודש. ריח ניחוח דכתיב ולריח ניחוח להשם. מחיצה בדמים, דאס איז די חוט הסיקרא למעלה למטה דכתיב ואותו הרשת עד חצי מזבח, און דאס איז אין אוהל מועד. רחצו ידיים דכתיב בקרבתם אל המזבח, וואס דאס איז אין אוהל מועד, ירחצו. לאמיר דא בלייבן. בשלום.